Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiya rkano san a kapipita, manga bangsa mi, manga oripn o Allah. Di tano pamangnin sii ko Allah a ba dn mapipiya ginawa tano langon, kaomanan so sabot tano sii ko agama tano. Imanto so di tano kaniskasa ko manga kakmpt a osayan ko kiyapagintaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di tano oto miyataman kagai ko kiyatoroni ron sa wahi. Paganay a initoron on na so Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lima ka ayat a initoron on, a aya mala a mapapadalm on na paganad ka. Batiya ngka so Qur'an, paganada ngka so Qur'an. Na inisogo ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na inisogo ko manga omat iyan. Aya maana niyan, ska oripn o Allah na paliyogat rka a ikadosa ngka o di nga masowa so kambatiya ngka ko kitab o Allah. Kailangan na matao ka on matiya. Matao ka matiya sa English, na matao ka matiya sa pimbarang a manga ilmo. Na so kitab o Allah na di nga kasowa matiya. So miyangaonaan tano na sabap sa aya pipikirn iran na so Qur'an na manga message anan o Allah, di niyan imbitiyarai so manga oripn iyan. Na tonganay iran na iniawid a akal o andamanaya i kasabota iran on, andamanaya i kapkhabatiya iran on. Kagiya katawan iran i pagiza kiran, isomariya kiran sa hadapan o Allah sa alongan a qiyamah. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, piyanothol o Rasul sallallahu alaihi wasallam angkoto a miyaoma ako a tig iyan o Jibril. Na kiyaptan ako niyan sa mbala a waga. Na tiyanggalbn iyan so mbala a lbaka. Na giyapos ako niyan. Na di ako makapamalikot. Hatta balagha minni al-jahd. Maana di ako makapamalikot ka gagapos o Jibril. Giyanan na anda ba ini na mashhad. Na isa a miyakowa san a istinbat o manga ulama o at-tarbiyah na basta pngdao ka na focus. So Jibril alayhis salam na miyakaoma ko Rasul sallallahu alayhi wasallam, na so Jibril na ustad, na so Rasul na murid, na dapat na focus. Kran iyan. Lagid an masowa o murid ka so ipngdao ngka. Lagid mambo anan igira pngosiyat ka, igira pkhotba ka, igira pngdao ka na focus angka so murid ka, na pakarani ka on, na plobay ngka sa okit, da dn a mapipikir iyan inonta bo na so ipngdao. Igira adn a mapipikir iyan na salakaw ko ipngdao ngka on, ibarat na di text, di ndadala ka pamikiran iyan na useless so ipngdao ngka on. Lagid anan so Jibril alayhis salam. Pkaoma ko Rasul sallallahu alayhi wasallam na kakaptan iyan a waga o Rasul. Na aya dn iyan tharoon o Rasul na tig iyan a iqra. Na bokaan ako niyan man a tig o Rasul, na tharoon iyan man a, tharoon akn a tig iyan a ma ana biqari. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, lima ka ayat a initoron. A paganay a initoron. Na giya maipos o Jibril, na mingilangag o Rasul. Milalangag iyan angkoto a lima ka ayat. Na miyakaoma ko Khadijah a maalk. Na piyanothol iyan on angkoto a kiyapakambitiyarai ran ko Jibril, miyakakilalai siran, tiyoronan sa ayat, na tig iyan a somong ta ko Waraqah. Waraqah ibn Nawfal. Na so kiyasong iran on manga bangsa mi na aya dn a paganay a miyatharo o Waraqah na giyanan so pkaoma ko Musa alayhis salam. Aya btad a tig iyan a o bibiyag ako pn, da ako pn matay ko oras a kapkaawa iran rka, na nasartuka nasran mu'azzara. Tbangan akn ska. Allahu Akbar. Oriyan oto na miyada so kapthoron ko ayat. Miyamakapira gawii na da dn makaoma so Jibril. Na pphangantok dn o manga ulama, oman i mibago a ulama ino oto kapotol so wahi. Ogaid na aya mala a osayan on o manga ulama na an kadaliin o Rasul so Jibril. Ay kadalii iyan angkoto a kapthoron on o wahi. Ogaid na da dn potola o Rasul a kapagaloyan iyan sa Ghari Hira. Pagaloyan roo dn na pphanayaw niyan so Jibril alayhis salam. Na so kiyapakaoma on o Jibril, na miyababaya so Rasul sallallahu alaihi wasallam, taman sa miyambasa niyan on, na tig iyan a, "Ishtaqtu ilaik." Inikadali akn ska. Aya miyatharo o Jibril na, "Ana ashaddu shawqan." Mas mala a kinikadali ko rka. "Walakinni abdun ma'mur." Ogaid na matag ako bo oripn a ordiran o Allah. Kna ba sakn i di nggiragiray sa ginawa akn, o anda i kapakaoma akn, anda i kasong akn rka, anda i kapamisita akn. Sosogoon ako, o ordiran ako o Allah. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, miyapainal a miyanabi so Rasul sallallahu alaihi wasallam ko kinitoron on ko "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Na oriyan iyan na di ron pman magaloyan, mingioma pman so kakhabaloy niyan a Rasul. Nabi na pmbaloy pn a Rasul. Mbida so Nabi ago so Rasul. Ogaid na langon a Rasul na Nabi. Na kna ba langon a Nabi na Rasul. Na ino kapanagadan tano bo, insha Allah. So manga ari ami a manga murid, liyo ron so manga ulama. Ogaid na banda madlag a di mbantay ko lagid aya ko manga ulama. So manga murid i di ron mbantay. Oriyan iyan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, na initoron angkoto aya, "Ayyuhal muddaththir. Qum fa anzir. Wa rabbaka fakabbir. Wa thiyabaka fatahhir. War rujza fahjur. Wa la tamnun tastakthir." Na initoron oto. Suratul Muddathir na giyoto i kiyabaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul. Rasul. Na inisogo angkoto a panolon ka so agama o Allah. Qum. Kna ba kagiya miya-Rasul ka na ba nga pagomplak. Ka an a galbk ka, an a sangan ka na nggalbk ka. Fa anzir. Dolon ka ko manga taw so agama, dolon ka kiran so tawhid, kapakaisaisa ko Allah. Na igira pagistibat anan o manga ulama, manga bangsa mi, na ska, na ino ka pn miyangadi, mitoril, ka miyag-apply ka a pnggalbkn ka so galbk o manga nabi. Na nggalbk ka. Qum fa anzir. Opama ko inisogo ko nabi ngka na so nabi na miyawafat dn na inipanampay niyan na da kakomplito i sa torog, na da makadka. Ka riyasarasay niyan a ginawa niyan ko kinipanampay niyan ko agama o Allah, na ska a warasatul anbiya, dapat na mona di ka katarotopan sa torog, di ka maka-relax sa ipanampay ngka ko inipanampay o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na aya onowan a ipanampay ngka na tawhid ago ahkam. Minggolalan so agama o Allah Rabbul Alamin. Miyag-apply ka bo a panolon ka, miyag-applyan ka a ipanggolalan ka so lagid o ininggolalan o Rasul, ka ino ka miyangadi ka miyag-apply ka. Na di ka pagomplak. Arasay angka ginawa ngka. Ilay niyo man, apiya igira lagid i lockdown, na di tano makapamagilaya. Balasan kano o Allah, balasan tano palaya o Allah ko kiyaawid tano akal, andamanaya i kasoat tano ko agama o Allah, andamanaya i kasaboti tano ko bnar, andamanaya i inggolalan tano ko lagid o ininggolalan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di ka pagomplak. Qum. Tindg ka. Fa anzir. Panolon ka so agama o Allah. Lalakawn ka so agama o Allah. Mamangdaon ka so agama o Allah. Qum fa anzir. Wa rabbaka fakabbir. Na giyanan i mala a discuss. So Allah, na kapakaisaisa ko Allah, kasimba ko Allah, kaslasla ko Allah, kapagadati ko agama o Allah. Giyanan i pngdao. So bo so Allah i mala. Mala so Allah di so galbk ka, mala so Allah di so sokay ngka, mala so Allah di so posisyon ka, mala so Allah di so bangsa ngka. Priority angka so bo so Allah. So bo so Allah. Maana na, aya maana niyan na madakl a osayan na maana na, wa rabbaka fakabbir. Wa thiyabaka fatahhir. Initoron anan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Soti angka so nditar ngka, soti angka so kakan ka, soti angka so kainom ka. Ati a nagalbk a mala. Na basta ska na nagalbk a mala, giyanan so kipanolon ko Allah, na pkhnga sa haram, na di ka nditar sa haram, na aya babalingan ka na pimbalay sa haram, na aya paginomn ka na haram, di ka pakapas. Na giyanan i da dn pakilapisi o Allah. Aya initoron iyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apiya pn so Rasul sallallahu alaihi wasallam na langon a kaoyagan iyan a palaya halal na inibagr on o Allah. Pitharo iyan on a wa thiyabaka fatahhir. Maana niyan na sotiya ngka so didam ka. Isa oto a tafsir. Ikadowa a tafsir iyan na sotiya ngka so ginawa ngka, so ditar ngka ko kapanakot. O ba nga minsakoto so Allah sa maito bo. O ba na ikalk ka sa salakaw ko Allah. O ba na panarigan ka sa salakaw ko Allah. O ba na salimbotawan ka anan ka sa salakaw ko Allah. Wa thiyabaka fatahhir. War rujza fahjur. Taplisa nga dn a manga barahala. Taplisa nga so langon a pzimbaan a salakaw ko Allah. Na giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah na so kiyapakaoma o Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyakomplito a nabi na rasul. Nabi ka initoron on so Iqra, rasul ka initoron on so Suratul Muddathir. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, giyangkanan a nabi na adn oto a nabi a sosogoon o Allah sii ko matatndo a manga taw. Isa bo ka kabila, isa bo ka ingd. Na da pn a miyambago sii ko mingitalingoma niyan a agama a miniyoman ko andang a agama ko miyaona niyan. Na aya pn a siyogoan on o Allah na andang a manga Muslim, ogaid na manga Muslim dn na manga baradosa. Na niyan kiran midolon so kitargn ko dosa, na da a pagalinan iyan ko shariah a okit o agama sii ko miyaona niyan, giyanan i nabi. Madakl siran. Ka isa a miyapanotol na so Abu Dharr, iniiza iyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kam min nabi?" Pira i kadakl o nabi? Na aya miyaaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, 128 nabiyyan jamman ghafira. Adn ba dn a question o sanad angkaya hadith. 128 kataw a nabi. Madakl. Iniiza on o Abu Dharr, pira i rasul sangkanan a, anda ba ini na 128,000. Pira i rasul on? Na tig iyan a 312. Kalalawanan so 300 a nabi on. Na aya bo a miyaaloy sa rasul. Kalalawanan so 300 a rasul a pd ko 128,000. Na aya bo a miyakilala tano ron na so piyanotol rktano ron o Allah. So bo so 25 a miyaaloy sa Qur'an na di tano pngkitasmi, di tano ki-recite, Allahu Akbar. Na oman ka on angkoto a da maaloy sa Qur'an na dowa kataw a nabi a miyaaloy sa hadith. Na isa a di iran tharoon na so Sis ago so Samuel. Adn man oto a di iran tharoon a Sis ago Daniel. Oriyan a manga bangsa mi a manga oripn o Allah na iniiza pman o Abu Dharr, antaa i manga Arab sangkanan a kowan, 128,000 a nabi? Na tig iyan a so Shu'aib, ago so Hud, ago so Salih, wa nabiyyuka ya Aba Dharr. Go so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pat siran kataw a manga Arab. So Hud, so Salih, so Shu'aib, ago so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino anan kabtowi sa manga Arab? Na aya maana Arab na darpa a da a ig on. Mala a ingd a da a ig on. Da a lawas on a ig, da a ragat on. Langon a miyagingd on na kiyabtowan sa Arab. Na sabap sa so manga Arab na miyagingd sangkanan a darpa a disyerto a tonganay a mathay go kapakatoon sa ig. Na mingibto kiran so manga Arab. Na aya basa iran na basa Arab. Na giyanan a basa Arab na basa o Qur'an. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, balasan tano palaya o Allah sa madakl a mapiya. Miyanabi so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na itondog tano ron a giyangkoto a kapnggalbka niyan ko inidolon, inisogo on o Allah. A katimoa niyan o manga Quraysh, na kirarangitan o Abu Lahab, ago so manga pd a manga discuss. Balasan tano o Allah sa madakl a mapiya. Sii tano bo tagoy sa diyangka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.